building. So di ting seh. First Canadian world champion. Straight. Yeah. A Rebel too mek wi know seh bad sound deh a Canada too. So yuh nuh haffi respect him fi dat. Straight. Easy Gangster, di fam. So, yeah. Before wave di flag dem, yeah. Before wi start di clash, see? Mek wi deal wid di respect matter. All di people in Canada weh proud a Canada and know seh Rebel Tone put Canada pon di map internationally. Hands up deh. Hand up deh. Take it away, Nubi. Yeah. Canada represent di country. Love and yuh see it. And mi want everybody enjoy demself, 'cause look round, yuh know, a joy. Di place ram up and a reggae music do dat, so proud a unu self. Hear mi now? More life. Do unu ting. Unu ready fi di sound dem war and mek sure unu get unu money's worth? All who come a war, seh war! Sound fi dead, though! All right. Sound, unu come do unu ting. Yes, Pablo. Shake up di hat deh. Yeah, man, wi have six number inside di hat, and yuh done know. Fabo, pick a sound. All right. Mi a pick di Italian sound, One Love. One Love, hit di stage right now. Draw yuh first number. No, let dem draw dem number. All right, sir. One Love, draw yuh number, quick. One Love, report. Yeah, man. Yeah, man. Give him a round of applause. A di Italian dat. All the way from Italy? Number 4. Mi nuh business. Number 4. Number 4. Thank you, sir. That's One Love position. Who next pon di list? Pick a sound. Lexus Supreme from Toronto. Yeah, no, no. Yo. Number 2. Lexus Supreme will be playing second. Second. Okay. Yeah. Yeah. Okay. Lexus Supreme. Call di next sound, Pablo. Bass Odyssey. Bass Odyssey. What? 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 Bass Odyssey will be playing fifth. Number 5. Please record that. Presto, we shall keep it. Next sound, Pablo. Next sound up. Welcome on stage, the Far East Rulers, Mighty Crown. Japan! Europe! Dem seh dem come from Asia. Clash King, link up Scooter Melody. Clash King, backstage right away. Number 3, Mighty Crown. Mighty Crown will be playing third tonight. Next. How much number left? Two number. A who and who left? Dem seh two sound left, Newbie. All right. Desert Storm. The 401 sound. Canada. Representing. The shop. Yo, youth. Mek a ting, yeah. Sort out yuh ting, mek sure it right. Weh yuh do? Mek sure no lotto. All right, mek wi see. Number 1. Number 1. Desert Storm will be playing first tonight. Yo, hear mi now. No bias ting, a fair ting. Who left pon di list? Who left pon di roster, Chin? Black Kat. The War Tanker, Black Kat. Huh. Since then, yeah, all right, my friend. No, man, mek di man do him ting and hail di king. All right. Yuh see, the number. Number 6. Weh yuh mean di number 1 deh? Desert Storm is number 1. Black Kat is number 6. Hey, yo, hello. All right. See it deh. How it set up? Everything all right now? Di sound dem line up? All right. We are now asking everyone that is on the stage that is not a sound man to remove themselves from the stage so you can enjoy your money's worth. So, politely, could you ask the people on stage that don't belong to move? Security, anybody that doesn't have a wristband, please remove them from the stage. All right, so how di number dem go now? Who pick number one? Di first round up tonight. Well, right now at 12:30 a.m., so good morning. And it's going to be Desert Storm representing Toronto. All right, so who pick number two? Or second? Who will play second? Who's gonna play second? That will be Lexus Supreme. So, di two sound dem from Canada start off World Clash Canada. Boy, yuh see. Wow! All right, number three is what? Di Far East Rulers? Who pick number four? One Love is number four. Mighty Crown is third. Number three will be playing three. Bass Odyssey is number five. And Black Kat. And Black Kat will play final. There you go. All right, we're ready up. Set the clock. 10 minutes on the clock, please. Yeah. 10 minutes on the clock. This round, nobody can get eliminated. Correct, Chin? Correct. Hey, Chin, mi have a style, yuh know. Mister Chin. Yeah, wah gwaan? Mi seh mi have a style. What kind of style? Dem people yah know. Anytime di shades come out, wah happen? Sound do wah? All right, memba mi tell yuh. All right. So anytime yuh see di shades jump out, Chin, sound dead. Sound gone. Without a delay. So here wah yuh a go do now? If mi tek out di glasses now, Chin. Yuh see mi tek it out now and put it on? No. Sound dead before di clash. Yuh can't tek out di shades dem till second round when a sound get eliminated. Okay, thank you, sir. All right, so second round, all right, I permit you to tek out di shades dem. Okay, sir. All right, first sound, ready up. Ready up, Desert Storm, 10 minutes on the clock. Introducing Toronto, weighing at 150 pound, representing Desert Storm, the franchise King Sharp. All who drive pon di 401, di DVP, put yuh hand a di bloodclaat here, let mi see. All who did a blood, up deh, let mi see di bumboclaat hand dem. Hey, so right now, right now, mi nuh love when dem seh warmonger. Mi a Canada's defender. Mi a defend dis. No trophy nah go through wi pretty, pretty airport. Nothing nah lef yah. What come here, see here, yuh hear here, leave bumboclaat here. Ready? Yuh ready? Ready? Well, yuh done know seh Desert Storm a di best sound. It's mi a seh. And yuh done know seh King Sharp might be. And when mi seh, a war dem want. If a war dem want, then a war dem a go get. What dem seh? What a war. Yuh done know wi have di machine. So what a clash, yo. Seh what a war, what a war, boy. Roots Man Crew. Yo. Black Reaction, King Sharp, big up. Toronto. Some sound boy a get some shot inna dem faces. Pack dem a go pack away, dem bring dem suitcases. 'Cause dem murder anything weh diss and pass dem places. Push steel inna dem mouth like a bumboclaat grace. Desert Storm a bust dem head like a pen. Dem outdated talk nah go get dem nowhere. And who nuh love bout cat pussy, no one inna di year a dem fuckery dem chat. All who seh Desert Storm a win dat year, yuh gun on dat year. Gun on. Tune up. Let's go. Let's go. All who love Desert Storm, gun on! Gun on! Gun on! Weh di Toronto flag dem deh? Scarborough. Sounds to really make you jump. Desert Storm. Scarborough, big up. General Finch, Eglinton. Hey. Are we? Desert Storm. Junior Gong again. Junior Gong again. But I feel like going there, so. Yeah, and the first one, we don't see none. And the artist. Jah Rastafari, the ever living ruler. You see that first round there? It easy. It easy. Low, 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 low. Mighty Throne a bumboclaat, dem gun on. Sound boy bawling out. Sound boy bawling out. Mighty Throne. You ready? You ready? Whoa! Seh Royal Clash! Royal Clash! Through the bloodclaat gang! Junior Gong! Bumboclaat! Low, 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 low! Hey, hey, listen good, listen. Toronto, listen, mic cut down. Toronto, listen, mic cut down. Jamaica, Jamaica. Toronto. Welcome to World Clash. Desert Storm sound, brother. Bumboclaat now. Make some noise. Get away. Regent, Eglinton, Roots Man Crew. Humongous. Well, alright, yuh done know dem can't stand up at all. Big yourself in a shop. Music for the people, okay? Gangsta! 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 Yeah, see me. Bust it. Wave your hand. Wave your hand. Want some bloodclaat lighter? Lighter in the air. World Clash. Toronto. Desert Storm. Get to be strong and be the best you can. Mister Quick. No. See that one there? Mi a done dem from bloodclaat early. Dem pussy a go dead. Black Cat a bloodclaat laughing scarecrow. Mighty Throne a dead pussy. Lord love a batty man. Go on. Done go. Hey, hey. Sound good. Mighty Throne a dead. Mighty Throne. One love, Black Cat. Hey, take out the phone. Want some phone light? Want some bloodclaat phone light? Some bloodclaat phone light? Some bloodclaat phone light? Bloodclaat phone light. No, no. Bloodclaat. Bloodclaat. Another champion sound. He's gonna try to take your crown. Oh, yes, he will. Oh, yeah. Oh, yeah. My phone rang about 3 o'clock in the morning, and I thought it was Desert calling. It was a jungle sound. Trying to get Heritage to sing a dubplate for them. Said it would be our secret, but we couldn't live with it. This is for the jungle sound, trying to take your crown, but there's no sound. Bumboclaat, yuh done. Toronto artist. Toronto artist. Listen good, listen. Listen, low, low, low. Low, low. Toronto artist, listen. Listen good. When dem tell yuh, listen good. The other day I heard Black Cat say that the Desert Storm couldn't play. Hold on, hold on, hold on. Don't fuck around. Hold on, hold on, hold on. Kill the sound in any town. And not because your name Crown Mighty or you come from Italy. No. When you buck up a Desert Storm, it's a different story. And if we had to kill your sound again, you know what? I wouldn't change a single thing. Storm's Anybody keep dem hand a dem side and fuck batty. Anybody keep dem hand a dem side, got di batty man parade. Two hand inna di air. Two hand. Two hand. Big man Desert Storm, a Turbulence to Future. Yeah, hear mi, King Sharp, Mike B. Burn man. Oh, oh, sky. Give me a ching ching. Montreal, Jamaican, I go. Mi tell dem don't mess around because Desert Storm. Glorious. Fucking glorious. Desert Storm, a Turbulence to Future. Yeah, hear mi, King Sharp, Mike B. Bumboclaat. None nuh start it. Dem a regular pussy. A regular dem deh. Montreal, Jamaican, I go. Mi tell dem don't mess around because Desert Storm is notorious. I will work for the king and his grace is so glorious. Pull up. Hey, mi a watch World Clash a Jamaica. And Mighty Crown bring one gyal up on stage and talk bout him want to be like us. We nah fight dat. But after dem rape di gyal, dem give him a bloodclaat bokkle and him head buss it up. Tell dem seh a nuh so bad man tek gyal. Bad man, no. Red clocks and diamond socks, yuh understand, from another champ fox. A murder! A murder dem, yuh understand? So yuh know, King Sharp, Jonah Killer. Yeah. Ah, wicked a while. Check this out, bro, man. Different style. Yeah, man. Watch this. When we say, bang, billy, bang, billy, bang, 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 billy, bang, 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 billy, bang, bang, billy, bang, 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 billy, bang, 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 billy, bang, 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 billy, bang, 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 bang. World Clash! World! When we say, bang, billy, bang, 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 all of a time, put it down, down. Listen. Retro. Retro. Light it up, light it up, light it up. Murder, yuh understand? Say, yeah, man, King Sharp, Jonah Killer. Yeah. We have the blood. Ah, wicked a while. Check this out, man. Different style. Yeah, man. Watch this. When we say, bang, billy, bang, billy, bang, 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 billy, bang, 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 billy, bang, bang, billy, bang, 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 billy, bang, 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 billy, bang, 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 billy, bang, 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 billy, bang, billy, bang, bang, bang. When we say, bang, billy, bang, bang, bang. Desert Storm. Bad man don't apologize to nobody, boy. This Desert Storm, well, the gunshot. And mi a seh yes, Desert Storm, big up yuhself. Kojo Stacy, yuh done know, King Sharp. Ooh, yeah. Come on. Desert Storm, bad man don't apologize to nobody, boy. If yuh diss Desert Storm, well, the gunshot yuh bust. I mean, like everything now. People know what I'm gonna try. I see dem run, see dem run. Boy. Hey. Wow. What a set fi Desert Storm inna di first round. Boy, King, mi cyaan believe seh a so di man dem a warm up. All right. Eh? Hear wah mi a seh, Fabo. Seeing how this is not a rock concert, I'm asking the person who's controlling the fog machine, the fog machine to cease from blowing the fog. We waan see wah a gwaan round here. Yeah. Video a run, and we want everybody to know what the vibes is like in Canada. So please cease from the fog machine. No disrespect. Next sound up, when you ready? Lexus Supreme. 10 minutes on the clock. 10 minutes. You ready? Yeah. Start it. Toronto, good night. Good night, Toronto. Good night. Good night, Toronto. Good night. Nice girl, hold this one. Yo, let me tell you something. This is World Clash. Mi nuh admire sound. Mi grow up listening to Black Kat and Bass Odyssey, but mi nuh admire sound. Tonight we a fight fi something. Something is on the line. So mek Black Kat, Bass Odyssey, One Love, Mighty Crown, and Desert Storm know this. Mi seh nuff respect to all mi hardcore brethren dem, like Connie and man like Bam Bam. All a Lexus Supreme massive. Mek dem know this. Now Eugene Clark live and direct from straight from Arrow Studio, man. And I don't feel the Lexus Supreme. Mek dem know this. Let us not fear no sound supreme. Supreme. Squeeze tune, Stubbs. Squeeze tune. I can't remember when you were not there, when I didn't care for any sound but you. Lexus Supreme. Taught me all the bells I know. Can't imagine. Everybody in here so rate Lexus Supreme as a bad sound. Give me two hand inna di air. Anything that Lexus Supreme can do through the years, you never let me down. You turn things all around. The sweetest sounds I've heard, I've heard from you through the years. You never had a doubt. You'd always. Without Father God, none a we couldn't deh yah so. Everybody in here weh praise Father God, give me two hand inna di air. By listening to you through the years. Yeah, yuh done know Lexus Supreme, supreme music, and I come to give unto humanity. But it's the Father Tani and Father Blake, Jamal, I go over even. Mi seh everybody in here, everybody love Father God, give me two hand. It was a crowded night, a night like this, but I want this to know that. John! Lexus Supreme, Alpha, John! More life, nothing. Fire man. John! Stop. John! Some boy nuh want live up in love. Lexus get vex and start feel dem love. Look me take the farming, dem storming the world. Wanna be the first to eat the food as it come up. Nuh turn the dancehall inna whorehouse. Love dem rum. From Fully Loaded, nuff a unu a follow it. It's Lexus Supreme. Everybody in here weh rate Lexus Supreme. Two hand. More dirt and more mud. Oh, ma, tell dem all the while. Stop war and go to the side. Stop fighting over land and all. Know this, know this. Just a fi destroy your sound, boy, go destroy. Get rid of. Supreme sound is like the champion sound. Nobody takes it with simple. Like the conscious mind is in the room for your sound. Nobody takes it with sound. Everybody want a autograph from Lexus sound. Dem sound yah come up here and think seh Toronto is gonna be a walkover. No bad sound nuh deh yah. Yuh know how long we a war? Eh? Dem know how long we a war? Everybody in here weh rate Toronto as a bad city. Go so. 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 Supreme and right. Hey, some boys, dem nothing on the way today. Hey, hey, no take no disrespect, no time, no way. Any sound is Lexus Supreme inna the law. And I done know the deal. Yeah, we stop dem, murder yuh fi real. We send we guns and we think, war get crazy. Yuh have to say a trophy we come for. The trophy is not leaving Toronto. Dem boy yah come here with an intention, but dem a leave with something else. Yuh know what dem a leave with? John! John! One set of footprints inna the sand, and that a Lexus Supreme we murder jump on. We run things, we a champion. It's a when yuh dead, yuh can't come back. So make dem sound dem know. When yuh dead, yuh can't come back. What's the last thing left? Tune again. Oh, a gwaan yah so, man. Yeah, we just seh Lexus Supreme, everything clean and blue, fix it up now. Fix it up now. Don't worry yourself, youngster. Everything dead. Don't worry yourself, youngster. Everything dead. Sample came with DJ. Walk down. I see them come down. Who is Black Kat? Who is Black Kat that I should be mindful of? They got to do, who is Mighty Crown that I should be mindful of? What they gonna do? Who is Macho? This Lexus Supreme and dem get slew, yeah. Who do you think you are? You're just a little small sound. Small sound. Who that? As wicked as you think you are, you're just a little small sound. Small sound. When I say Bounty, you say killer. Bounty, Bounty, Bounty. Cross. Me's a rebel. Huh. My eyes can see more clear. Lexus sound killing dem here. Seems like dem inna dream. She know dem look so sad. Mi have couple sound weh mi haffi kill. Yuh know Bounty Killer pon mi, a seh. We use all of the dubs we had. They don't know what to do. Hold up. Squeeze tune. Mek mi show yuh something. I'm going to show yuh something. We ready fi go slew Black Kat. I'm going to, everybody weh seh something deh, go so. From something deh, go so. Go so. Oh, Mighty Crown. Blaze it on the burning car, we burning out the dance, yuh know. Yuh hear mi, Stubbs? Back out dem. Get dem out of the town. Burn dem out. Raid. How mi gonna know dem some light up on a jumbo clock? Listen. Hey, hey, hey. Hey, officer, take these handcuffs off of me. They can't take it anymore. Take it. Wow. And Lexus Supreme, we just shot that some Cool out. boy. Now dem head a gunshot. Cool off, mi seh sound a go dead. Sound a go dead. Sound a go dead. Lexus Supreme, a play down there. Inna it. Down and the ghetto. So jump out of the runway. The Lexus Supreme sound a echo. Lexus Supreme, a play down there. Down and the ghetto. So jump out of the runway. Everything set. All right. Tune again in the morning, stop. Tune. Hear mi now. Hear mi now. Hear mi now. And I say extra low and clip all. Youngsters come, builders come round pon dem. War dem from night till sun out pon dem. Unu ready fi march out and kill some people now? Unu ready fi march out and kill people now? Squeeze tune, Stubbs. Go so. Go so, go so. Go so, go so, go so. Cool out. Cool out. Blood clot dem. One of dem. Pull up. So, yeah. Yes, Toronto. That was Lexus Supreme. Wah unu seh fi Lexus Supreme now? No. Too early fi dat. Dat nuh mek it. Dat only a warm up chin. Nobody nuh gone. 10 minutes back on the clock. It's already there. Fabo call in the next song. From the Far East. Dem seh Crown Mike, the Mighty Crown. Good night, Canada. Weh di Canadian people dem, who represent 219 blood clot here? Go so. All no bias, 219 here. Weh di bwoy dem, eh? Lexus Supreme and Desert Storm. Tek Canada people for idiot. A world class, this is no blood clot. Yuh want mi condemn dem right now? And play a bag a tune. All right. Mi a start di tune blood clot early, Sammy. Big tune. World bumbo clot clash is Toronto. Sammy, let go. Weh di night a dem deh? Give mi a mic pon di monitor. More mic. All of Canada reggae music. 200 year lighter. Unu ready? Wow! Hey! Yo! Yo! You better run, we gonna kill your sound. That we gone, we gonna shoot you down. Pull up! Yeah! Wow! We go round to bad man dem. Shoot! Sick! Sick! Hold on. Mi hear the Canadian sound play Drop Leaf. I left the biggest tune. Yo, drop the bloodclaat Drop Leaf now. Shakur! Yo! Sir! Dem left Shakur. Wow to dem. Sir! Look, mi hear dem play a T.O.K. When mi play T.O.K. inna World Clash, mi nuh play a regular T.O.K. Listen! Listen! Hold up! Stop it, hold up. A World Clash this, yuh know. All who seh Mighty Crown win this round, seh, "Gwaan, Mighty Crown." Seh, "Gwaan, Mighty Crown." Hold on. Mi hear dem play a Turbulence, Notorious. Eh? When mi play Notorious, mi nuh play no regular way, Sammy. Let go. Let go. Whoa, whoa, whoa. Oh, yeah. Listen. Oh, yeah. Yeah. Panther, take the hair off of your teeth and stop it. You got the new devil and Mataran. You a sleep with man you sleep. That's Hold on. Mataran. Wait. Oh, yeah. What? Yeah, yeah. And I say, man, I'm still from my from Paris, you know. And I say, something, you know, Simon. Stay. Listen lyrics. Show me the difference. Mighty Crown rise again, yeah. On a different way. This sound boy, stand up inna the way. Wow! Na, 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 yeah. Yeah. Sound, sound. Yo, yo, yo. All who seh dem deh, two hand up. Ninja, Super G, hey, Coach, whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa, whoa. Yeah. Yo. So what you gonna, sound boy? And dem nah respect him, dem get pass dem bum, no see go get with dem. Get this music song. Yo. Dem see dem slim sound boy bragging. Big up to the Lexus Supreme fan. Big up to the Desert Storm fan. See? But all who seh Mighty Crown from down two hand here. Nothing can stop the fire. We! Yuh know seh we come from the Far East, yuh know. And we in the Far East ruler. All who proud of Toronto, Canada, two hand here, seh, oh! Seh, oh! Bloodclaat tune! Yeah. This is War in it! Toronto. Squidging on the air tonight, but guess what? A Trin a di man weh always a preach seh wi want some new blood inna di business, don't? And him always a seh some new blood deh yah tonight. Weh seh unu come and wrap up inna di kerchief name, or wrap up inna di flag? Weh name again? Lexus Supreme, and dem have a next one bout Desert Storm. Go blow up some storm inna yuh mama pussy. All who seh sound fi dead, gun and no bloodclaat here. Watch out. Toronto! Oh, just like the sound boy, we been burning. Mighty Crown, wi a go cook some chop suey. All who seh Mighty Crown go cook some chop suey, put yuh hand inna air. Di pussy dem a talk bout squinching out deh. Like dem nuh want di new blood fi try. All who want new blood fi kill sound. Dem wanna be the sound, you know. Hand inna air. Sizzla Kalonji a bless dem youth like all those squinches. Mighty Crown a fight new blood. All who seh new blood fi kill sound, come on. Run on the blood. Dem die. What you talking about? Bass Odyssey tell dem seh clean up dem heart and come. Yo, you gonna get corrupt. Unu know long mi a come a Toronto. Unu know long mi a come a Toronto. All who love Toronto, fight mi inna here. Yo, Mighty Crown. I've been there all day of my life. Work good and queer right here with my son. Stop! All dem come up yah a play top 10 tune. Wi nuh haffi play top 10 tune fi buss bloodclaat dance. Watch yah. Mighty Crown, Desert Storm. Weh next one here? Lexus Supreme. Wi nuh haffi play bloodclaat top 10 tune fi buss dance. Yuh know weh mi a talk bout? Yuh see right now, dem weh play before wi a race out di tune, dem a play top 10 tune. Guess how wi do it sound right now? Weh sound weh just play a while ago name from Italy? Dem nah do nothing fi reggae music. When I play dem inna no car or drive up a bloodclaat now. Watch it. Play dem inna bloodclaat car. So wi burn down some weak sound and some weak heart, yuh know. Unu see one love. And unu see one love. Hey, Toronto. Bass Odyssey kill sound. One love. Bass Odyssey sound. Yo. Girl, the Bass Odyssey. We are not friends. We put a fire upon a weak sound and then. Oh, buckler! Hold on, stop. One a di Canada sound come yah. Come play a hero bout. Play down deh. When wi come a bloodclaat World Clash, guess weh wi come fi do? Wi come fi kill. All who sound fi dead, gun and di bloodclaat here. Sound fi bloodclaat here. Bass Odyssey a di place. Sound fi dead. Yeah, man. Sound fi dead. Sound fi dead. Bass Odyssey dead. If yuh nuh afraid a people, put yuh gun inna di air. Gun on. No sound can kill wi down deh. Fire! Tonight inna Toronto, Black Cat haffi run weh. In Toronto, so one mama dead down deh. Boy! Inna Toronto, let's go. Hold on. Give mi some blood, unu think a Squinty alone call bloodclaat time. All who seh Bass Odyssey bad, no matter who a play Bass Odyssey, put yuh bloodclaat gun inna air now. Babylon try fi invade. Some boy this Bass Odyssey, dem bout fi get a break. Yo, yuh shoulda know bout di Asian game. Di Rasta man nuh Toronto, watch out. Man brave. All right then. I'm gonna say Bass Odyssey, that's what I was in Quincy, man. Hi. All who have a lighter, turn on the bloodclaat lighter. Let it go, let's watch out. If yuh don't have lighter, gun on. When dem travel so, well, they say have the place like, yo, yo, yo. It was an invasion. Some boy corrupt the place, dem want to overthrow. We look like none of dem nuh live up at the station. And when dem hear bout this, and this is fire your house. It was a murder. Japanese, unu see Japanese dem, dem nuh want di cutting weh dem a use hip hop. Dem start turn this bloodclaat reggae music thing inna hip hop thing. All who seh reggae music rude, put yuh two hand inna air. Reggae bloodclaat music rude. Wi nuh want hear reggae music. Reggae music. All right. Well, I tell you, we hear some Mighty Crown a fuck. Batty, Sammy, a slam Koji, like dem a Kobe. Yuh see that di whole a dem stuck inna batty. See dem a try fi run from Bass Odyssey, dem see Mark and Squingy, dem a come with all di cutter. Shotty, dem a nuh Mighty Crown, dem a mighty clown. Bass Odyssey pattern weh wi see dem all a try copy. Tell dem seh fi stop it. Bass Odyssey bottom win and a this. Hold on, turn it up. Turn it up. Toronto. This is not a regular dance. This yah dance yah World Clash. All who seh dat dance yah World Clash, a World Clash. Just walk on, particular. Di whole a dem a dead a World Clash tonight. Di Odyssey dem a raid and a strike. Hey, dem hype and coke, dem must lick dem pipe. Dem come in yah a whole a small hype. Well, just like Al Capone inna South Class zone. Kill dem and come back alone. Yes, and this is Squinching is like Sylvester. Unu see it? Squinching is like Sylvester Stallone. I hear some bumbo one a di Squinching. All who rate Squinching, put yuh gun and di bloodclaat here. Tell dem fi go suck dem mama. Suck on di Far East mama right across. Hold on. Big up Damian, dat youth yah. Him a represent DJ Mark, mi represent Squingy, I represent Bass Odyssey. No matter who play Bass Odyssey, we bad to bloodclaat. When di country people dem, put yuh country hand on bloodclaat here. Country people. Right here. The whole place a burn down. Keep it on. The whole place a burn down. A country thing. The whole place a burn down. And the table and a turn round. Jane and Finch, go in there. Burn down. Why am I not doing? Keep it on. Everybody talk this guy, talk. Like some of us share, I will shoot a walla. Hey, tell dem seh, sure. Oh no, we get dangerous. This is we get dangerous. We get dangerous. Hey man, we get dangerous. Yeah, man, we get dangerous. Turn it up, turn it up, turn it up. Hey, man, we get dangerous. Yeah, some boy a borrow people gun go shoot people. All who nah borrow no gun, put yuh gun under here. Gun on di bloodclaat here. Gun under di air. Hey man, yuh know what mi know? Yes, sir. Hey, yo. Saint Anna fi Osceola, we mek big man scream like Angela. Police can't lock mi up like Mandela. Yeah man, hit mi up mi like umbrella. From Waterhouse. Hold on. Mighty Crown come out with dem Japanese thing. Mighty Crown, go and suck yuh Japanese father. Suck yuh Far East father. All who nuh fraid of nobody, mi want see two hand up inna di bloodclaat here. Everybody, push up yuh two hand, push up. Yo, Bass Odyssey nuh throw mud. Mi throw gunshot and spill blood. Bass Odyssey be like mud. A yuh dem send. Di first time mi kill, mi a tell, hey Mark, mi nuh know dem bad man nuh throw mud. Mi throw gunshot and spill blood. Hold on. Mi hear somebody play one particular boy. A fast, dem fast and face, dem bright and out order. A play Bounty Killer. All who a hear counteract dat tune, dat two hand on di bloodclaat here. Two hand here. Toronto. Toronto, mi seh we a go counteract dem bloodclaat. Ready? Cross, mad, furious, aggressive, motherfucking niggas should know. Bass Odyssey, one to dem sissy. You know, warlord, violence, massive. Big up mi bad man friend dem. And di fat pussy gyal dem up a front, so big up yuh. Big up to. All real Bounty Killer, gun on here. It's Bounty Killer with Bass Odyssey. Gun on here. Dwayne, and you want to rest that boxing chain. One to dem bloodclaat fool ya. One to dem. Bass Odyssey rule ya. One to dem. Jack Leaf. But your eyes can see more clear. But you never see when your big head a go tear. Bass Odyssey and him guns a steam. Well, this become a murder scene. Well, look how we treat dem bad. Boy! Dem afraid, you know dem look so sad. Yeah, man. A few minutes we have to play. And we have hope and music fi play. And dat first round this. Hey, run dat. Beenie Man. Wah gwaan, youth? Beenie Man. Keep squinching more. Yeah. Rassclaat when we talk now, dog, boy. One left. Some boss wanna know seh true walk a bad man. One more tune. But before I mek no more talk, let us say. Panther, yuh big tune gone and yuh next a go play. Nah. Panther, yuh big tune gone and yuh next a go play. Bomboclaat. Bass Odyssey, Bass Odyssey, Bass Odyssey. Everybody have a rag, take out yuh rag and wave like so. Wave yuh rag like so. Wah, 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 wah. All right. This girl walk inna mi life with a crazy mashallah. That's it, I know she freaky, but no girl can take mi stride. Whoa, whoa. 'Cause all the funny girls have been around. Panther suck pussy one time and seh dem nah do it again. All who nah suck no pussy, go on. That's right. Later that she do gunshot inna the air. No girl never sit inna the air. Bomboclaat star. Voice. Unu believe mi now? All who seh Bass Odyssey gwaan good, mek mi see some hand. Mek mi tell yuh something, inna di business yuh cyaan fight talent. Next sound up is the man we call the four-star general, four-time World Clash winner. War Tanker. 10 minutes on the clock. Check, check, check. Panther. Black Kat. Pussy get red. Yo, Toronto, Canada. Weh di Jamaican dem deh? Weh mi yard people dem deh? No war cyaan go on inna di world unless mi know bout it. I'm the war tanker. Motherfucking anchor. Run that! Mek mi greet World Clash. Yo, what's up, what's up, y'all? Turn it up. Milky D. Turn it up. It's all about the World Clash, y'all. Black Kat, Panther. Yo, what the fuck is this, man? How many times you gotta kill these motherfuckers? I understand that you can't cross the border. Baby, jump on this. Excuse me, now, Black Kat, hey, you know, Panther, this is what we tell the sound boy, 'cause they can't fucking listen up. Tonight, Black Kat is gonna kill you and walk away again with the crown. Salute, Panther! Didn't make no sense, you start your crying. Sound boy, tonight your sound will go down. Hear the party! We've killed all of these sound before, Panther, but it seems they just can't satisfy and coming back for more. Black Kat will kill you in the morning. Easy. If yuh know seh Panther will come fi kill dem all and dem go home alone. Yo, yes, sir. Panther. Yes, sir. We come fi kill dem, kill dem. Yo, India. Check it. Panther put a lock pon di gate, 'cause we nah let dem out, yeah. We a kill from birth. Dem tell. Check it. Panther put a lock pon di gate, 'cause we nah let dem out, yeah. We a kill from birth. Dem tell we dem a beg, we a clash when dem try search di box fah. Now dem gwine get hurt. All who nuh fuck batty, turn this guy. Turn it up, turn it up, Dino. Turn it up. Hell yuh try test we, a come and stress we. Head nuh fi underskirt, Panther tell dem. Black Kat, we a mash up life. Panther, yuh a fuck dem bwoy deh wife. We a tell yuh this. Bloodclaat. When I say war, you say tanker. War. Dino, drop the butcher. Somebody to lean on. And mi a defend Jamaica. Yeah, yuh know. Who a defend Jamaica? Panther. Weh di trophy a go? All who seh Jamaica, turn on here. Turn on the sound. Doesn't matter what you play now, sound boy. As long as you're not playing right, you suffer tonight, yeah. When you try to come test Black Kat sound and try to come take our crown, you will suffer. Go down. When I say, what sense does it make to test the champion? All right, you ready, look. And in the end, you No coke inna di Canada. All who seh ganja over coke, turn on here. Push it up. And mi a play the real World Clash tune. Run that. Turn it up. Dem seh dem like the city, but we like the world. Weh di hand dem deh? Hey, Canada, push it up, sir. Legalize it. And please don't criticize it. Gun dem, yo. One of dem. Legalize it. Yes, I. All who nuh fuck batty, nuh fuck goat and wave yuh hands up. No coke inna di Canada. Wave dem. Wave, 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 wave. Call it champagne. Some of dem a call it the weed. Stop. Unu cyaan perform. Pussy, never show, now show mi a give people dem. Stage show time. Pussy, mi a di real war god. If I never do no dead fi hungry, I mi Big Mac war. Never done no. Weh di Jamaican people dem deh? Weh di Canadian people dem deh? Weh dem deh? All man, big up. Panther, mi know yuh. Shine di light. Come here. All man in town. Shine di light. Whoa. Go so. All J. Black people make yuh back so. Mama, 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 Panther a slaughterer. Lord. Pam, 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 pam. Wave. Pam, pam, wave. All over down we charge. What? From Jamaica to America, sound a go dead. Black Kat, yuh know, say no, no. Stop! Black Kat coming. All who have a girlfriend, wave yuh hand. Black Kat coming. Black Kat can read your mind. Black Kat know your story. Black Kat see what you going through. Hey! Hold on, where is Buju? Hold on. And Panther, don't sorry. Dubplates will come to you, yeah. So bwoy, surrender. You can't win in this thing called life. Stop! Well, unu a bawl bout selector nuh dis. Dem turn down Yunzi. A mi get a replacement mixer. So fucking what if Springy don't come? Who the fuck care about that ugly fucker? I'm here, the five-star general. Mek mi done dis bloodclaat shit. Mi go show yuh. No fool nuh win five crown round here. Yuh think luck cyaan fight? No luck cyaan go five time. Luck go one time on top. A bad mi bloodclaat bad. All rate Panther 200 here. Run dat. Da, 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 da. Go so. Come here. Black Kat. Come here. If yuh nuh suck pussy, wave here. Oh, gosh, yes. Wave. Da, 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 da. Wave. Yeah. Hey, watch those places you walk and find them. Wave. Watch out for the vampires who will Yo! Watch. Anybody nah turn dis guy a fuck goat? Who claim seh dat dem smart. A she peel the crack and the gun fi come mess up the youths dem. A dancehall a run red. Black Kat a kill another sound dead. And a Black Kat a big sound. Most High Jah. Black Kat can't stop try, dem haffi win. Yo, fi kill some sound bwoy, yuh know seh a Black Kat king. We never lose a clash, we haffi win. Yo, we tell the whole a dem seh dat a music a we ting. Up there, up there, Panther, just keep your head up. The fire weh yuh a burn, the whole world a get red up. We defend poor people, we can't seh we fed up. The place a feel lively, it can't dead up. People, yuh know we care fi dem. Mi a the only Chin. Panther the greatest. When mi seh place buss, it buss. Mi gone wid the first round. All who believe inna God, I know seh Panther a good youth. Fight the struggle. I know seh yuh defend yuh sound. Mi nuh lef mi sound 10 finger inna the air, so. Push him, yuh know. I'm standing. Kill him. People a call me. Kill him. Straight, one, two. Come here. Catch a fire. One, two. Where the people dem deh? Where the people? Sure. Big gunman rise, bwoy, nuh mek no noise. Yuh diss the Pink Panther, get yuh shot between yuh eyes. Yuh life deh pon the line, the fast yuh just a realize dem get gunshot to yuh brain. We have the answer. Send shot, yuh know a instant death. We use the black blunt, just send through dem poop and neck. And use the dubplate, catch up selector, and dem just dem get gunshot to dem brain. Pink Panther man the sound killer, sound stopper. We kill sound, dem can't cross this a bad man the sound killer, sound. Yuh want to mash up it bloodclaat? When I say war, you say tanker. War. MC, weh deh? 1 minute left. Mighty Crown, mi pass yuh. Dem seh one more tune. Bloodclaat. Hold on, take out that. Take up that. Play number 2. The second one. When we say number 2, a Mighty Crown middle name. That thing in Japanese. Second one. Massive. Mi a di five star general. Mi come here fi put on a show. Mi a go buss one Buju inna bloodclaat foreign weh nuh good. Di youth dem. Yuh remember Buju do one tune name Deportee? Dat Deportee a bloodclaat come. A di brand new Deportee dis. Run dat. It done? Bloodclaat. So, voice check one. That was Black Kat. Save it for next round, Panther. What dem seh, Chin, there's no business like show business. Toronto. Let me ask you a question right now. Are you enjoying World Clash so far? You heard from every sound that will be competing on the World Clash stage tonight. It's time to judge who will be the winner of the first round. I'm asking the person who is controlling the light system to turn on the lights in the audience so the vote can be fair. Yeah, we want the vote to be fair. We nuh really feel like it, Chin. Dat mean mi glasses come out. Weh yuh do, Chin? No, man, your glasses come out second round when people dead. Yuh know yuh seh dem fi turn on di light already, like yuh want vote. Wah gwaan? We have to vote to see who win the round. Oh. Right? But nobody nuh gone. Nobody nuh gone, but we a see who win the round. All right. We're making this very short and clear. By a show of hands. Light inna di audience, please. Right? That is what I will say. No noise. By a show of hands. So if you feel Light in the audience, please. If you feel like a sound system won the round, just put two hands in the air for me. No noise. Two hands in the air. Easy, simple, and we'll start the second round, okay? Call a sound, Fabo. Which sound play first? Well, give some signal for Desert Storm. Put down your hands. Thank you very much. Put down your hands. Fabo. Yes, sir. You asked the question wrong. All who feel that Desert Storm took the first round, please put your hands in the air. Put them down. You next, Fabo. Next sound that played was Lexus Supreme. No. All who feel that Lexus Supreme took the first round, please put your hands in the air. Put them down. All those who feel that Mighty Crown took the first round, put your hands in the air. Thank you. Put them down. The next sound, all who feel that One Love took the first round, give a show of hands. All who feel that Bass Odyssey took the first round, let me see a show of hands. Put them down. All the persons who think that Black Kat took the first round, give a show of hands. So, Chin, who is to take the first round? Chin, you know what? Rules are made to be broken. And as a promoter myself from Vibes Entertainment, sometimes we have to change the rules little to accommodate the paid public. So, we have a sound who, two sounds who got a lot of show of hands. Right, Chin? It's simple. No biasness, be fair. See? Because I don't want anybody to feel that I gave the wrong vote. I'm gonna ask the question one more time. And please cooperate with me so we don't have to keep doing this over and over again. 'Cause we want to get into the second round. Okay, by a show of hands, did Desert Storm win the first round? Put dem down. No noise, just hands. By a show of hands, did Lexus Supreme win the first round? By a show of hands, did Mighty Crown take the first round? Put dem down. By a show of hands, Black Kat. Did Black Kat take the first round? Put dem down. By a show of hands, did Bass Odyssey take the first round? By a show of hands, did One Love take the first round? The first round belongs to Mighty Crown. Straight. I waan big up mi bredrin Tito's out of the Black Music Promotion from Portmore, Jamaica. I waan big up Black Reaction. I see you guys in the crowd. You ready for the second round? You ready for the second round? 15 minutes on the clock. Remember, massive, one sound gone after this round. Keep in mind while the next sound, keep in mind while the next sound, keep in mind while the next sound gets ready. I don't make the decisions, you guys make the decisions. Right? So when I say by a show of hands, just show me a show of hands, and your request will be my demand. Next sound up. Ready up? Desert Storm. Desert Storm. World Clash again. That stage ya belongs to mi. It nuh name Cool House. It name King Sharp House. Yuh hear banter bout war tanker? A Desert Storm drive di bloodclaat tank inna mi pussy tank around deh. Weh yuh a chat bout? Mighty Crown deh a first round and play back tune already. It coming like one jukebox weh yuh a bloodclaat punch, punch, punch. Pussyhole, eh? Mighty Crown get him bloodclaat buss up a New York Sunday night. Di whole a dem lose. Instead a dem send bumboclaat Squingy and Mark, dem send Beavis and Butthead. Di bumboclaat dis. Eh? Eh? Well, this is ARP. Yeah. I want di Canadian people dem fi know seh Desert Storm. Weh up? Ready fi kill. Go down now, di bloodclaat here again then. Go down. Desert Storm. Scarborough. World Clash. Ready fi kill. Desert Storm. Unu ready? Ready. Ready fi kill. All who seh wi deh a Cool House and bumboclaat sound fi dem, go on. Mi seh go on. Up deh. Let's go. Desert Storm, I'm sitting ready now to give us a wild beating. World Clash. Dem still dem seh wi ready now. I say, why I get no vibing? Regent Park. I ask the war start. Don't come up into the dance, huh? So right now, just wanna big up man like Mike Venus, just wanna feel, you know, man, right? Buss up dem pussy gangster. Panther gone. Bass Odyssey gone. One Love gone. Trying to make this big, you know, that bumper. I want to them. Ready? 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 I'm gonna join dance songs then, President. Also, wi deh a Cool House, go on. You know. Tell dem, son. Up with it. Toronto, World Clash. King Sharp a play inna Canada. Down a World Clash inna Cool House. All those evil sound bwoy a run up with dem mouth. Toronto. When Father comes to my plane, look, just tell dem sound bwoy. Mighty Crown diss wi a New York. Him talk bout a bare Eskimo deh yah. Tell di pussy weh seh mi seh dis. Let it go. Oh, no, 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 no. Tell Mighty Crown dis. Toronto. Well, Desert Storm a bad man, and bad man nuh mingle with no hard man. And if yuh Zaya. And that shows you what I'm talking about. Desert Storm. All of the Mighty Crown, dem gun on. Gun on. Sharp, big himself, yeah, big up. Dem a play some idiot back. And I say, man, for the back of the never drop the shield. Toronto, wake up. Gunshot, yeah. Zaya. And I say, man, never come see a thing, yeah, never. Yeah, man, Selassie, I the first almighty, and governor. And I say, man, those are medicine come do that thing, yeah. From them time until now. Yeah, man, some bwoy chat off dem mouth, yeah. Dem know nothing. Bwoy, yuh full a tough chat, yeah. Yuh know what? Bwoy on dem face anytime. Desert Storm. That's how it's set up. Here it comes, yeah, Desert Storm. World Clash. Yeah, Desert Desert Storm, I murder dem the same way. The plans never change, gunshot we exchange. Murder dem the same way. Pull up. And what Right now, I just start eliminate the pussy dem. Turn on the fire. Burn down the fire. I want dem take Rasta people. Turn the sound up, turn the sound up now. Yo, turn the sound up. Yeah. Yo. After the cup, yo. The pagan. Turn the sound up. Road clash. Well, that's some big long gun and run up on dem. Extra loud with bar run out on dem. Gangsters, gorillas, on dem. War dem from night till sun out on dem. Be a long machine run out on dem. Extra magazine and gun. All who nuh like Canada people, tell dem this. We nah beg no. Slide your fingers and let petrol run. Gunshot fi bust up till the magazine done. You get what mi a seh? Fly fi fly. Good time. Wah, wah. Road clash, tell dem this. Desert Storm. When the papas to one not like we. Pull up. Come. Bombay. Him a come talk about Bounty Killer. Let mi start drop out some bloodclaat Bounty Killer from now. Hey, Toronto. You see that riddim here? I take a lockdown the whole of Road Clash. Mi nah seh nothing. It early. A whole heap of the pussy dem drop out already. Ranger, big up Roots Man too, Super Fresh, Black Reaction, big up. War bloodclaat time be. You ready? You ready? Turn on the bloodclaat. Turn on Bounty. Turn it on. Batty man and peasant come cross. Dem get me fucking miserable. Surround me price, motherfucking niggas try to slice my vice. You thought me nice, your head bust like a bone dice. What a sacrifice. Yo! All who seh bloodclaat Bass Odyssey gone, go so. It's another day. All who seh Bass Odyssey dead, go on. Canada Clash, Canadian Cup. Motherfucking niggas should know the world war Europe. It just turn up. Hey, yo, Toronto, it's all out motherfucking. Mighty Crown come round and disrespect we. Tell Mighty Crown. King Shark, motherfucking niggas making big talk. Tell bloodclaat Mighty Crown. Brooks, they dead in the bush. Hey. By the looks of it. Mighty Crown. Tell a guy watch him speech and the words that him saying. Guys here and they will start them willing. Which part them a go with ancient day killing? But times time to all the man and scalp him. Tell him King Shark seh you don't All who seh we deh a Road Clash, where they are? Where the bloodclaat inna here? Road Clash. Me see a plastic hand. Well, when the West was one, I know we big and none of them a wish for them come from. What is the Tell Mighty Crown this. 45 blue steel a John. We rule El Paso, we rule Texas City. We and Jersey, well, I'm afraid Tony Harry. I grab Indian. Look, dem pussy a go dead also badly. The road a mi nah waste no time pon dem. And mi a build the hype. Dem a go follow mi after this bloodclaat, yeah. I don't want war start. Stop. Gunshot, some boy deserve, unu gone a precinct or police station, out a Gambal, sir. All right, unu get gunshot, unu deserve. So mi go go so, haunted pussy, started pussy. Look like you see a coffin where you love pussy. Haunted pussy, pop it off pussy. From the way you chop me, say you a gun cock. Hey, you see that Bounty Killer, yeah? The Bounty Killer, yeah, fi bloodclaat Rexdale, Jane and Finch, Scarborough. All who seh live a Canada, bun on, bun on. The Bounty Killer, yeah. Don't fuss it. When mi do it, mi nuh have it. Borrow guns from nobody, get such time, no gun clap it. Knock him and kill him, shot it. Pull up on the body. Dem can tell me pitch back in your god and me, yeah. Dem search time. Don't fuss it. And you do it, I nuh have it. Borrow guns from nobody. Come here, no gun clap it. Bro, you gonna hear Panther come up here and a skin him bloodclaat teeth. You so late him take, him dog get fucking inna him mouth round a back. Mighty Crown a too batty man, so mi kill him a bloodclaat dead. Tell Mighty Crown to meet you. Come here again. Because we want an orthodox. Make boy suffer crazy, make we laugh. Put a man. Well, give me that camera there. Turn it over and play the camera for me. Drop the camera for me. I want to them. Drop the camera for me. Turn it on. You see it? You see it? Turn it on, man. Yo, Mike B, Kojo, King Shark. Yeah, man, Zone 1. Body bag thing. A gun in a hand. Turn it on. Mad Cobra. Mad thing, a Mad Cobra, up surround, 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 surround. It's a Mighty Crown dead gun on again. Mighty Crown dead gun on. You see it? I want to them boy, mad, all right. Yeah. So mi go so. Chat pussy, 'cause a that alone you good for. Know seh you a pussy long time, a that you good for. This man a you find out when mi machine dem good for. Hide your head a gully, make dem a feel look good for. Chat pussy, 'cause a that alone you good for. Know seh you a batty boy, long time that you good for. This man a you find out when mi machine dem good for. Hey, you see a Bounty Killer, yeah? Bounty tell mi seh 100,000 fi that bloodclaat tune, yeah. He coming like Billboard and Bounty Killer, king of this crew. Listen to Bounty, yeah. Let it go. Hey, yo, New York, hey, yo, Miami, Florida, Canada, Toronto, London, JA. Chinese. Dem fool. Pull up. Big Bounty Killer. $100,000 for that one there. Tell dem peasant come. You know it's one of the five-star general weh head of state. King Sharp. And the next one, nigga, last. Hey, yo, Brooks. Yuh gonna hear Mighty Tone come in, come play with the hip hop sound. When my boy done. Turn it up again. Miami, Florida, Canada, Toronto, London. World Clash, what dem do? What dem do? Dem is the big bad Desert Storm. With weapon like this, dem fall. Dem like bloody leaves. Some bwoy love sweet. All of the Bounty Killer gun on. All of the Bounty gun on. Let's go. Bounty Killer again. World Clash. World Clash, yuh know dem though. Alibi. All of the Mighty Tone there. Hey, mi tell dem this easy. Mi tell dem this easy right now. Mi nah play no pussy. And mi dem a watch di hype after. When mi tek it down low, dem a go come in and flop off a mi. And next one mi build it up, go back to hype again. And a artist a defend mi. Let it go. Ha! Yuh know it's Desert Storm, King Kong. Guns in my palm. Hey, it's pull up. Pull up. Killing a minute day. One time, cross. Bounty Killer. Me so pull up. World Clash. General the ghetto rebel. Desert Storm rebel. Let dem know. Gunshot we a send it, knife we a pen it. Tell dem come defend it. Why mi nuh pretend it? Magazine. Yuh know it's Desert Storm. Huh. First the world keep calm. Guns in my palm. Watch out, watch out. It's one of the five-star general, the head of state, killing another day. One time, cross, angry. All right, yeah. Me so rebel. Yeah, it's one of the five-star general, the head of state. Desert Storm rebel. Let dem know. Gunshot we a send it, knife we a pen it. Tell dem come defend it. Why mi nuh pretend it? Magazine extend it, long till it. All who seh batty man fi dem, gun on like this, let mi see. Gun on like this. Kartel. Desert Storm, yeah. Kartel. Tell the sound boy seh, no apology. That a mi analogy. This a work off a fishy psychology. No apology. That a mi analogy. Turn it up. Man to man inna biology, mind. No apology. That a mi analogy. Mighty Tone, come up here. And I'm gonna come a bloodclaat big Japanese roller. One time we nuh fraid a di Japanese dem. When dem have swords, we nuh fraid a dem. No, we nuh fraid a dem, bumboclaat. Tell dem this. Tell Mighty Tone. Tell Mighty Tone. Yuh see? Seh yuh lock di place. Yuh lock. Yuh wicked Desert Storm. Desert Storm. Yo, roll up on dem. King Shark, bad man, roll up on dem. A man can record some boy. Bloodclaat dem. Bloodclaat, man. Hey, Cool House, give me this. Cool House, give me this. Who the R? Give me this. Worldwide sound. Mad gun. All hear some boy already now. I can't right now. Yuh see? Seh yuh lock di place. Go lock yuh mama. Yuh wicked Desert Storm. Pull up. Hey, Toronto love di artist, yeah. I gonna play a brand new tune. All weh hear new tune, seh new tune. So I gonna play a bloodclaat Turbulence, King Klepto, big up. Let it go. Let Jah rise, and all his enemies be scattered. Let them that hate him flee before him. Holy man will I, Selassie I, Jah, Rastafari, Sata Amasagana, Sila, Kadamawa, Kadamawa, King Selassie I. There's a song, song. Brand new Turbulence. Take like a bullet from a gun. Yo, mi nah fear none a dem pussy. No, say something again. No, there's a storm sound. Blah, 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 blah. Go on, sir. King Shark. World Clash, tell dem. You're not supposed to mess around, no way. World Clash, tell dem. You're not supposed to mess around. Oh, yeah. World Clash. You're not supposed to mess around, no way. Hey, Scarborough. Desert Storm gonna flood dem out. But dem with di fire, then we use di water and dem go flood dem out. World Clash. Send di black man, di gangsters and di thugs, we go gun. Hey, see right now, I can go on a brand new Baby Cham inna di bloodclaat morning now. Brand new Baby Cham, let it go. Some pussy will come and talk about Canada. Don't play with my money. Don't play with, don't mess with my, dem fool, dem nuh know mi. Brand new Baby Cham. Desert Storm, one to the King Shark, one to the Mike B. Father Brooks. Let it go. Make it play. Instant. Roots man, go big up. Now jump Father Brooks anywhere you stand up. Hey, pussy one, dem a go dead. Anywhere you stand up. Mighty Tone can't come here come bloodclaat win. Tell dem. Jesus Lord. Yo, dem shoulda cross di line when dem see yuh on di grind. But dem up and nobody nuh know how we commit di crime. Shut up, mommy. I want new tune that. Bloodclaat, mi a play new tune inna di morning yah. Dem pussy a come in like jukebox. Everything dem play a last World Clash, dem a come play it. Wi nuh bloodclaat prank push ting. Pussy one thinking of idiot, eh? Dat tune a big tune. Fantan Mojah alongside bloodclaat Perfect. Let's go. Fantan Mojah alongside Perfect. Some pussy a wait fi certain time to kill sound. Big tune. Kill dat ting. Start a big Rexdale. Perfect, yeah, my brother. Yeah, man, Desert Storm, it's more time than Hurricane, man, dem fi know dat. Fire and Fantan Mojah, bounce up. Yeah, man, 'cause dem can't go down this, you know. I hear this one, this one, you know. All of the bloodclaat sound dem turn on. Scarborough. All of the sound dat turn on. Burn dem, burn dem, burn dem. When I tell dem dem, when I tell dem World Clash, World Clash. Black Kat dead. Di one yuh name kill sound anytime. Die. And when yuh jump and come around. Unu waan hear Perfect? All who seh dem waan hear Perfect, go on, go on. When yuh jump and come around. Up, up, up. Desert Storm. Shut dem up, bullet and liquor. Pull up. Let it go. Let it go. I'm Mister King Shark Brooks. Man, di cross, di cool, cool, cool singer. Gregory Isaac, yeah? Bumboclaat.